Ce matin, je me suis rendu chez mon client pour charger tout ce paquet de ferraille et crois-moi, il y en a quand même pas mal. Donc là, comme tu peux le voir, c'est vraiment du très vieux matériel agricole qui est bon à foutre à la benne. Donc ce qu'on va faire pour commencer, c'est que je vais charger en priorité ma remorque et ensuite je m'occuperai de ma benne. Après, comme tu peux le voir, on n'est pas à l'abri de mettre des petits morceaux à droite à gauche dans ma benne principale. Je me suis également volontairement mis perpendiculaire à ma remorque pour pouvoir avoir accès aux deux bennes en chargeant. En règle générale, j'ai plutôt tendance à mettre le camion parallèle à ma remorque, mais bon là j'avais pas la place, car vaut mieux toujours avoir une marge de sécurité entre le tas et ton camion. Car comme tu peux le voir juste avant, j'ai plié un vieux mont de foin et faut vraiment avoir de la place pour plier ce genre de trucs. Donc autant prendre ses précautions tout de suite et éviter de bousiller le camion. Il y a déjà tellement de possibilités de casse avec tous les cassos que tu croises sur la route, donc c'est pas la peine d'en rajouter en plus. D'ailleurs, si ça vous intéresse, j'achète la ferraille dans le 36, le 23 et le nord du 87, donc n'hésitez pas à m'envoyer un message. Quant à moi, je vais finir de charger ma remorque et après on va se retrouver pour la partie 2 dans la prochaine vidéo.